mucha confianza para hacer esto. Mucha, porque yo, con vergüenza, a mí me da vergüenza para todo.
siempre he dado demasiado. En el exceso siempre salgo dañada. Muévelo, esas pegotas te sacas el loto con esta mamata. Mientras tenga vida, tú eres fea, porque tú andas con su cuenta rota.